Grabe eumat ro ano, guys, oh. Baybay, akig eumat. Oh. Tan-awa baea ninyo it metro, no, oh. Sobrang baskog euman it umbak kay, oh, mga dahon-dahon baga sa baybay ra, guys, oh. No? Ito yung ginaistaran it mga shell, oh, mga dahon-dahon. Ay, may diyang kara, low tide. Low tide pa kara, ora na ginaano to, paho nga, diba? Kaning puno it nipa. Grabe, guys. Oh. Ano abi ro balita ko abi hay may bagyo kuno, no? May bagyo kuno nga pag-abuton. Pero wa man kuno iya sa Pilipinas. Hay sa iba mat-a gatugpa ro bagyo. Ugaling eang hay medyo mauean. Ag ro daga it habagat kuno hay medyo mabaskog, no? Hambae it mga eksperto. Ay, tan-awa po ninyo, guys, oh. At sa dumdum hay hunasan, katli nga nagapanginhas ba kung sa Ilonggo. Pero haron dagat, mga ano, dagat haron it mga daya nga humbak para tan-awa. Pero sa pilang adlaw kara, mga hin-aga, magkalma imaw, o sa dason nga hin-aga, daya ngara hay limpyo eumat ra, guys. Hay daga man lang daya it mga, ano, mga mabaskog nga hangin. O, kita mo, limpyo ngani dikato, ginaamat-amatan kita, mga mahugod abi ro mga staff it resort. Ginaamat-amat kita nanda ron it pool. O, pakita ko gali kaninyo ang itsura, o. Kita niyo yung itsura, guys, gwapo, no? So, yun doon, o, nalimpyuhan nanda, o. May gapungko-pungko niyan, nagubog-ubog. Ag masilaw ro, ano? Bukon man to baskog ro ano, adlaw, ro ana nga sikat it adlaw, galing hay masakit sa mata. O, grabe ro itsura, o. White beach imaw, pero naging yellow beach eot-a imaw sa aton ngara nga mga gumot-gumot ngara sa binit. Hay. Sige guys, hay una eang kamo. Thank you for watching sa atong mga video ngara pirming gina-upload. Thank you gid. Bye-bye, guys.